Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт! Бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр биһиги төрөөбүт тапталлаах Чурапчыбыт улууһугар көһөрүллүү диэн алдьархайдаах сыллар сиэртибэлэригэр аналлаах кэриэстэбил күннэрэ тураллар. Биһиги бүгүн кэлэн олоробут бу Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин ытык олохтооҕор Терютин Николай Алексеевичка. Дорообо, Николай Алексеевич. Дорообо. Биһиги Чурапчыбыт улууһугар көһүүгэ кэриэстэбил күннэрэ тураллар. Эһиил 2022 сыллаахха көһүү 80 сыла бэлиэтэнээри турар. Николай Алексеевич, эн көһүүгэ оҕо сааһын ааһан, дьоҥҥун кытта көһүү ыараханын тэҥҥэ билэн, оҕо ньуудьаҕай санныгар аччыктааһыны, тоҥууну-хатыыны барытын тэҥҥэ билэн көһүүгэ сылдьан кэлбитин. Онтон ыйытыаҕы баҕараллар, эн көһүүттэн саамай өйдөөн хаалбыт, саамай махтанар, туруу үлэһит дьоннорун туһунан ахтан-санаан ааһыаҥ дуо? Биһиги көһүүгэ Дьэҥкэрэ холкуос чилиэннэрэ Нам улууһугар 39 төрдүс сыллаахха кураан сот аһыҥа туран Дьэҥкэрэ холкуос саамай чулуу үлэһиттэрэ Нам сиригэр оттуу барбыттара. Онно 40 сыллаахха күһүн 70 сүүһүнү үүрэн, миигин оҕус үрдүгэр үүннэрэн, аҕам аахха сүөһүнү кытта холбуу оттообут сирдэригэр Нам Арбыныгар көһөрөн тиэппиттэрэ. Онно сырдаах үчүгэйдик икки сыл кыстаабыппыт. Төрдөн биир төрдөн икки сыллардаахха онтон күһүнүгэр Көһөрүүгэ бараҕыт диэн Намҥа милициялар тиийэннэр ыган-түүрэн мин дьоммун онно олорор Академическай Самсон Кирилловичтаах дьиэ кэргэттэрэ үһүөлэр уонна биһи дьиэ кэргэн үһүөбүт. Ону дьэ Бэстээххэ олох булгуччу киирэҕит, көһүүгэ онно сүөһүлэргитин астаргытын бэлэм Олоччу от-мас баар, балык дэлэй, туох даҕаны элбэх таһаҕаһы малыйбаккыт диэн мас тэлэҕэ оҥорон Бэстээххэ таҥнары көһөрөн киллэрбиттэрэ. Онно мин бу көһүүгэ тиийэн баран оттон аара күһүн балаҕан ыйыгар тымныы дьыбар, тымныы бөҕө, үөһэ палубаҕа сүөһү Аллара түрүүҥҥэ симиллэн, оччотооҕу таҥас-сап мөлтөх кэмигэр дьэ тоҥон хатан талахтаах хатыйаннар Эдьигээн талахтааҕар Эдьигээнтэн 30 көстөөһөргө тиийэннэр кумахха кэбиспиттэрэ биһигитинэ. Оннуттан саамай мен билигин махтанаһан оччолорго мин аҕам түөрдэн оттонноро тахсыбыт Самсун Кирилловичтаах Эмиэ Самсун Кириллович түөрт таххыбыт уонна күтүөппүт Толстохой Уйбаан диэн бу Толстокова Анна диэн саамай улахан эдьиийим Өрүнэхан кыыһа кэргэннээх уонна быраатым Николай Иванович Кыра уоллар баар этэ оччолорго. Оччолорго кыралар буоллахпыт дии. Аҕыс саастаах уолаттар тиийбиппит. Онно мин махтаныам этэ бу саамай туруу үлэһиттэрбит Бриганта Наконецкай Семен уонна ол Толстохов Уйбаан күтүөппүт, аҕам уонна Егор Игнатьевич диэн эмиэ күтүөппүт, эдьиийим кэргэнэ Алдьархайдаах оччолорго эдэр туруу үлэҕэ-хамнаска эриллибит чулуу дьоннор этилэр. Инньэ гынан бу тиийээт даҕаны биир улахан балаакканы таппыттар этэ туох да дьиэтэ-уота суох сиргэ талахтаах накаас буоллаа дии. Икки холкуос, Октябрь 20 сыла холкуос. Сидор Поповтаах уонна Павел Оконешниковтаах уонна Абылай Ньукулайдаах диэн дьоннор уонна онтон да атыттар икки сиринэн үрэх куула хайдьыттыгар түспүттэрэ. Онуттан туруу үлэһиттэр бары балааккаҕа оҕону-дьахтары, кыамматы, кырдьаҕаһы барытын икки оһохтоох улахан баҕайы балааккаҕа биир оҕонньор бэлэмнээбитигэр онно симэн баран эрбиилэрин сүгэлэрин туппутунан балаҕан тута, дьиэ тутта, кыстыкпытын оҥоро таххыбыттара тымныы баҕайыга. Оннуттан саамай улахан махталым диэн ити итиннэ тиийбит ол күтүөппэр Егор Игнатьевичка Самсуҥҥа аҕабар уонна күтүөппүтүгэр Уйбааҥҥа улаханнык махтанабын. Улахан бары тутуу үлэһиттэрэ этилэр оччолорго. Мин аҕам эрэ тутууга үлэлээбэт. Ол гынан баран кыайыас-хотугас, отчут-масчыт оччолорго оттон күөгэр күннэргэ сылдьар дьоннор буоланнар уонча хонук иһигэр бу биир холкуос киһитэ сибиллэр балаҕаны туппуттара. Октябрь сүүрбэһэ холкуостар эмиэ биэрэк бу хаҥа өттүгэр биһи буоллаҕына хобо уҥуор өттүгэр туппуттара. Инньэ гынаннар дьонно икки тимир оһохтоон ас-таҥас маттаах бурдук диэн суох, овчарка диэн хайа дойду бурдуга эбитэ буолла хаалатахха киһи бэлэһин өрөр оҕус муннун курдук хааһы оҥордохторуна лэппиэскэ оҥорон баран мантан сибээстэрин ыппыттара тимир оһоххо сырайдахтар буруота өрөн олорор дьэ доҕор киһи ас аһаатым диэбэт астар этэ онно сразу ол балаҕаҥҥа дьиэлэрбитигэр биһигитини оҕону-урууну кыамматы кырдьаҕастары бартан симэн бараннар Түүлээххэ анаталаатылар уонна сорохтору буолла балыкка таһаардылар, бригадалаах диэн сиргэ били бу Өрүнэкээн кыыһа Дьосковская Варвара Кузьмична олох эр дьону кытта тугу үлэһит уонна Семен Оконешниковтааҕы ону дьэ хамаанда тэрийэннэр бригадалаах тиһиргэ балыкта таһаарбыттара. Сразу онтон мыс мыс тоҕорун кытта онуоха дылы балаабыта бары симиллибит. Онтон өрүс турарын кытта дьэ түүлээххэ ыытыы буолла. Но мин аҕам ааҕы Самсону Егор Игнатьевиһы уонна убайбын Трутин Дмитрий Петрович диэн баарата, аҕам быраата. Ону уонна мин аҕабын түүлээххэ анааннар өрүс арыытыы таһаттаан истилэр. Эбэҥкилэр кэлэннэр үөрэттилэр хайдах кыссаны бултуурга, хайдах кииһи бултуурга, тайаҕы хайдах бултуурга. Онно ол аҕам аах мин күтүөппүн кытта Самсун Кириллович ынырыктаан мындыр уус дьоннор буоллаа дии. Онно мантан субуйаҥка сааппыттар. Онон буоллаҕына Хапкаан буутунан эһэрнэр ол субуйааҥка уһун баҕайы уостаах субуйааҥка аһалар, оччото былыргы аһалар. Ону бысталааннар тайаҕы ытар гына хапкаан буутунан эстэр гына ботуруоннаах хайаан тииккэ ол ииттэрээччилэрэ мин аҕам, оҥорооччулара ол диэн күтүөппүн кытта ол ким Самсун. Сөп, Николай Алексеевич, Николай Алексеевич, ол булчуттар бултаабыт күндү түүлээхтэрэ, эттэрэ, балыктара барыта фроҥҥа барар буоллаҕа дии. Ээ, бары эттэрин, эттэрин ол манна олоччу туҥатан, ол тайаҕата сиэппит ол фроҥҥа барбатаҕа, туох баар бултаабыт бултара олоччу фроҥҥа барар. Кэлэннэр приемщик Зиганскайтан кэлэннэр уже ый аайы тиийэ тураллар. Дьэ уонна стенка хаһатын таһаараллар. Онно ол канцелярия туомнаахпыт. Бу Октябрь сүүрбэ холкуостар манна ампаар дьиэни туппуттара. Хабарга муннуктаах. Биһиэнэ буолла балаҕан. Онно ол стена хаһатын таһаараллар сурук хайалара сурук суктуур эбитэ буолла. Онно саамай бастыҥ булчуттары мин ааҕан, ону самолетынан көтүтэллэр. Оттон намыһахтык бултаабыттара дьэ массыынаҕа олордоллор, ыйы гыналлар ордук характеристикалар дьаһаллар ыйаайы. Куоталаһыы дуоскатын таһаараллар диye. Аҕабар ити хас сыллаахха кэлбит эбит уолла Сталин илии баттаҕына бочуотунай төбөлөөх бочуотунай грамотаны туппута. Ол грамотата маны соһуллан кэлбитэ дьааһыгынан ийэм эрийдэ соһо ыйдан баран кэлэн биһи ытыраастыбыта. Ол баара буолан наһаа сии булуутуну үчүгэй халык таста. Николай Алексеевич, Оччотооҕу дьоннор үлэлээбит үлэлэрэ, хара көлөһүннэрэ, тоҥмуттара-хаппыттара бэлиэтэммитэ аҕыйах буолуо. Ону аҕыйах. Дьон-сэргэ илдьэ сылдьан бараннар сүтэн, оһон, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ. Араас үтүө материаллар, докумуоннар сүппүттэрэ ыал аайы элбэх бөҕө буоллаҕа дии. Оннук, оннук. Аны дьэ, Николай Алексеевич, манныкка баһаалыста эппиэттээ эрэ. Көһүүгэ саха дьахталлара эр дьоннорун кытта тэбис тэҥҥэ эмээхситтэр, кыра оҕолоох ийэлэр, дьахталлар эрдэрин, дьиэ кэргэттэрин араҥаччылаан хайдах курдук дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүттэриттэн эн тугу өйдөөн хаалбыккыный? Эбэни ити боппуруоска эппиэттээхпин сөп. Холобура ол эдьиийим Балбаара Кузьминична бригадалаахха тахха баран эр дьону кытта кыһыны быһа аанньа анньан, муус таһааран олох тэбис тэҥэ бултаһа илдьибитэ. Ону наһаа үчүгэйдик саныыбын уонна оттон чүөчэ киһиэхэ ынырыктаах ыарахан үлэ буоллаа дии. Онно биир Оконешникова Мария диэн икки чүөчэ сылдьыбыттара. Уонна иккиэн оҕордук тэбис-тэҥ үлэлээн кыстаан бараннар саас саас икки бултаабыттара. Онтон аҕам аах буоллаҕына оттон арыыга балаакканан олороллор. Онно Аҕам аах бултуу баран хаалаллар. Дьэбдьиэйи кытта ийэм мастарын бэйэлэрэ бастыыллар, тимир оһоххо бэйэлэрэ оттоллор. Аны бултаабыт бултарын түүлээхтэрин кыссаны, саалы, кииһи ийэм аах сүлэллэр. Уонна хатараллар, инньэ гынан алдьархайдаах үлэни үлэлээбиттэрэ. Оччотооҕу чүөчэлэр Эдэрдэр этэ, оччолорго Федоровтан таххыбыт, инньэ кыайыы-хотуу сүгэнэн маһы таалла билгэччи бастыыр этибит. Бу манна кэлэн баран эмиэ бар. Николай Алексеевич, оттон мин бу Мугудайга кэлэн олохсуйан ыал буолан олорбутум 46 сыл буолла. Оттон да Ол тухары көһүү туһунан, колхоз, совхоз үлэтин туһунан норуот номоҕор киирбит күндү дьахталлары, ыал ийэлэрин, колхозтаахтары, совхозтаахтары истэн аҕай кэллим. Ону норуокка этиллэринэн Дьоруой Балбаара диэн Сивцева Варвара Кузьминична эн ийэм бииргэ төрөөбүт балта. Балта. Ол колхоз, совхоз үлэтигэр эмиэ ол көһүүттэн тыыннаах ордон кэлэн үлэ бөҕөнү үлэлээтэҕэ. Үлэлэр. Аны буоллаҕына дьоннор кэпсэтэллэринэн Ол көһүүгэ барбыт дьахталлар бары мындырдара, уустара, иистэнньэннэрэ, дьоҥҥо түүлээҕинэн, таҥаһынан сэлбийэн, үтүлүк, кээнчэ тигэн дьэ, онон абыраабыттара диэн буолар. Оннук. Эн ийэн эмиэ үрдээх иистэнньэн, үрдээх туттуулаах, үтүө хаһаайка, бастыҥ ийэ эбитэ үһү. Оннук. Ону мин эмиэ өйдүүбүн, Өлөксөөс эбээ диэн дьэбиһи кинини тыктаан, таптаан, кини бу дойдуттан 80 сааһыгар барбыта. Аҕыс уонугар. Аны 11 саастаах Өрүнэкээн кыра кыыһа Дьоскуоскай Таанньанан Мугудайга биллэр балык туустуур буочука сууйсан, балык туустаһан улахан дьоннорго көмөлөһөрө эбитэ үһү. Көмөлөһөр. Инньэ гынан бары дьэ кыра саастарыттан ол туох ыарахан үлэли барытын саба түһэн, Бары нэһилиэгинэн, колхуоһунан, аймаҕынан бары көмөлөөн тыыннаах ордон кэллэхтэрэ. Оннук. Ордук уонна да Олоппоттор этэ барыбытын үлэлэтэллэр. Туох бэсэбэтэ туута ол бу малы-салы аҕалан биэрии муккаһыттарга специально кыра оҕолоро сүүрдэллэр. Оннук. Кыра надаҕа улахаттар барбаттар. Ону итини аҕал, маны аҕал диэннэр барыбытын сүүрдэ сылдьаллар. Дьэ ол олоххо олорон, Николай Алексеевич, онно буһан-хатан, эн билигээҥҥэ дылы сылгы үрдүттэн түспэккэ, сиэҥҥин кытта тэҥҥэ бэрийсэн сылгыһыттыы сылдьаҕын. Сайынын оттуугун, кыһынын маскын бэлэмнэнэн оһоххун оттон ньир-бааччы олороҕун. Аттарбын аһатабын. Тыа ыалын быһыытынан, тыа кырдьаҕаһын быһыытынан сылгыга ынахха оҕо сааскыттан сыстаҕаһын олоххор дьулууру, тулууру үөскэттэҕэ. Оннук. Инньэ гынан эн дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ республикан, нэһилиэгин, улууһун үрдүк наҕараадаларын тутан дьоллоох олоххо олороҕун. Элбэх сиэннэннин, оҕолорун бары үрдүк үөрэхтэнэн, үлэһит үтүөтэ, мааны ыал дьон буоллулар. Аймах хаан дьонун бары эйэ дэмнээхтик тутуспутунан олороллор. Дьэ эн билигин Бу олороҥҥун, 90 сааскар үктэнэн олорон, ыччаттаргар, аймах-хаан дьоҥҥор тугу баҕарыаҥ этэй? Бу биһиги улууспут ыччаттара, ол иһигэр бу биһиги нэһилиэкпит ыччаттара сырдаах, ханнык баҕарар спорка даҕаны, үлэ-хамнаска даҕаны хара бу бөһүөлэк тэриллиэҕиттэн ыла ынырыктаах күүстээхтик үлэлээбит, сырдаах үчүгэй бэһиэлэй ыччаттардаах этибит. Олор оттон үгүстэрэ биһи олохпутуттан туораабыттара. Оттон сэрииттэн кэлбит сэрии хаҕынаҕа түөрдэ биһигэ барбыттар бары билигин суох буоллулар. Биһигини аһаппыт ииппит бу ыарахан олохтон тылы тутан аҕалан манна олохсуппут үөл дьону оҥорбут төрөппүттэрбит бу улуус үрдүнэн бары биһи аккабытыттан үгүс биир эмэ киһи баара дуу суоҕа дуу өлөн туораатылар билигин көһүттэн кэлбит биһи төрөппүттэрбит бары суохтар ол оннугар дьэ бу кинилэр хаалларбыт ыччаттара улууспут иһигэр баар нэһилиэктэргэ бары сүрдээх көхтөөхтүк үлэлээн бу киһи кинилэр эрэйдэммит эрэйдэрин кинилэр үөрэппит үөрэхтэрин барытын сүрэхпитигэр ылынаммыт бултуурга астыырга үөрэнэммит оҕобутун иитэргэ бары үөрэнэн туох баар үлэ мындырдара барытын сылгы буоллун ынах сүөһү буоллун Хонуу үлэтэ буоллун, от үлэтэ буоллун, ыһыы үлэтэ буоллун, саһаан кэрдиитэ буоллун, туох баар үлэ оччолорго барыта тыраахтар суохханыгар сүрдээх күүстээхтик, сүрдээх эниэргийэлээхтик биһигини хайда ииппиттэрин курдук күүстэн харыстаабакка үлэлээммит күн бүгүнүгэр тиийэн кэлэн бу баар көһүү, сэрии оҕолоро буолан олордохпут. Төһө даҕаны билигин кырыйдарбыт, сиэттэрбитигэр сүбэ буолан, күүс-көмө буолан, атын да нэһилиэктэр ыччаттара мин саастыылаахтарым, мин өлөөннөөхтөрүм үлэлии-хамныы олороллоро буолуо диэн олох бигэтик эрэнэбин. Илиилэрин атахтарын хамныырын тухары үлэттэн олох илиилэрин араарбат буолуохтаахтар диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Николай Алексеевич, дьэ бу көһүү боппуруоһугар хас сыл аайы Чурапчы улууһугар кэриэстэбил күннэригэр Чурапчы улууһун нэһилиэгин дьонноро бары оччотооҕу олоҕу туппут төһүү үлэһиттэргэ үлэ, кыайыы, тыыл бэтэрээннэригэр бары барҕа махтал тылларын этэллэр, бары сиргэ тиийэ бокулуон уураллар. Ханнык? Онон дьэ биһиги эһиэхэ эмиэ Мугудайбыт сирин ыччаттарын ааттарыттан эһиги маннык олоххо ыччаттаргытын, эдэр көлүөнэҕитин олор олордоору үлэлээн-хамсаан кэлбит көмүс көлөһөҥҥүтүн махталынан ахтар уонна сиргэ тиийэ бокулуон ууран улахан хаһан да умнуллубат ытык иэс курдук эһэтини умнубакка өйдүү-саныы сылдьыахтара. Онон дьэ биһиги эйиэхэ баҕарабыт, эһиги кыайыы уонна көһүү 80 сылыгар этэҥҥэ тиийэн, дьонун-сэргэн ортотугар үөрэ-көтө сылдьаргар, хамсыы, үлэлии, сүбэ-ама буола сылдьаргар баҕарабыт. Улахан махтал! Уонна дьэ, күндү көрөөччүлэр, биир дойдулаахтарбыт, бука бары бу Көһүү кыттыылаахтарын, сэрии кыттыылаахтарын, аҕа көлүөнэбит туһунан ыраас, сырдык өйдөбүллээх, сүрэххэ махталлаах, бары олоххо дьулуурдаах буолуоҕун диэн биир дойдулаахтарбын ыҥырабын уонна эдэр ыччат кырдьаҕас көлүөнэҕэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһан, олорбут норуоппут историятын, бу үйэлэргэ умнубат Чурапчы көһөрүллүүтүн алдьархайын хаһан да ким да умнуллуо умнуо суоҕа уонна үйэттэн үйэҕэ куруук махталынан өйдүү-саныы сылдьыахпыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.